Lagi, lagi, Mas. Ya. Hai. Mana? Hai, saya mau muntah. Memang harus dicoba terus. Iya. Kalau siang-siang ini kau minum ke? Nanti kita coba. Berarti sudah bekerja. Ya, pindah ke sebelah ya. Oh, iya. Iya. Ambil ini. Hop.